Maux Yaangh Ging-Sou 14 zaang, 14 zaang 12 taux 13 yiemc. Laauc Yaangh Ging-Sou oc, yiem wuov 14 zaang 12, 13. Ih muonz naaiv yie oix mbenc daaih Ging-Sou se hnangv ndau wuov mbuo benx hnangv zunh doz nor, maaih da'yietv, da'nyeic, da'faam kangv ginc bun mbuo muangx gaax ndau wuov mbuo yiem baamh gen oc nyei jauv, caux yiem tin-dorngh nyei jauv, fai caux mbuo nzuonx seix nyei jauv. Naaic mbuo maaih camv nyungc yiem mbuo naaiv norm yinh naaiv, naaiv nyungc yinh naaiv oc, mbuo oix duqv haiz, oix duqv muangx, weic zuqc naaiv norm leiz-baaix mbuo nqa'haav laai wuov nzunc leiz-baaix oc, fai setv mueiz norm leiz-baaix. Naaiv laengz zingh Janx-Ziouv Meix Yunh Dorc ninh za'gengh ndau wuov yaac maiv maaih hmuangv doic caux ninh, mv baac ninh koi biauv bun mbuo zipv mbuo bieqc daaih yaac yietc zungv jiu-baang yaac buatc ninh nduqc laanh mienh mbuo yaac longc hnyouv nyei tengx ninh oc. Liuz laengz zingh mbuo yietc zungv zoux nyanc benx nyanc maengc hopv nyei, yietc zungv zoux leiz-baaix nyei, yietc zungv lorz nzung nyei, yietc zungv. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo juangc jienv ceix mbuo nyei sienx fim nyei leiz-baaix dongh naaiv. Mv baac mbuo mangc taux naaiv se bieqc taux Ging-Sou nyei waac, se gorngv taux zunh doz nyei oc, dauh gorngv taux ceix fuqv bun daic nyei mienh fai ceix fuqv bun daic nyei jauv. Bless are the dead. Ninh gorngv janx waac, blessed are the dead. Ceix fuqv bun daic nyei jauv fai daic nyei mienh. Laauc Yaangh Ging-Sou 14 zaang 12, 13 yiemc. Ninh gorngv taux, hnangv naaic, Tin-Hungh nyei mienh, dongh ei jienv Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh nyei lingc, yaac longx-longx nyei sienx Yesu wuov deix, oix zuqc maaih noic diev. 13 yiemc. Yie aengx haiz qiex yiem wuov lungh gorngv, oix zuqc fiev jienv. Yangh naaiv jiex weic Ziouv daic nyei mienh duqv orn-lorqc. Singx Lingh dau, za'gengh hnangv naaic, ninh mbuo duqv dingh ninh mbuo zoux nyei gong hitv kuonx, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic gan jienv ninh mbuo mingh. Dongh naaiv oc, yie doqc naaiv yiemc Ging-Sou yaac lengc guoqv ndorm mbuo yiem wuov Biauv-Namx wuov oc, yiem Biauv-Namx zoux leiz-baaix wuov nyei Ging-Sou mv yiemc naaiv. Se da'yietv oix borqv jienv gorngv taux ndau wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv taux dongh naaiv nyungc, dongh norm ziangh hoc naaiv oc, mbuo buangh nyei zuqc nyei kouv naanc fai mbuo buangh zuqc nzauh nyei jauv, ninh, Tin-Hungh ninh oix bun mbuo haih duqv njien-youh. Tin-Hungh ninh oix tengx mbuo njien-youh nyei haih jiex duqv mingh, mv bun mbuo zuqc nzauh jiex ndaangc, mv bun mbuo zuqc doh naanc jiex ndaangc fai ndortv naanc jiex ndaangc. Ninh tengx mbuo naaic se ninh gorngv, dongh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, nyei lingc yaac longx-longx nyei sienx Yesu wuov deix oix zuqc maaih noic diev. Hnangv naaic mbuo benx wuov oix zuqc maaih noic diev se yiem norm ziangh hoc naaiv, yie mbuo ndortv naanc mv baac yie mbuo maaih noic, oix zuqc maaih noic diev nyei. Mv zeiz yie mbuo kungx haiz oix zuqc guaix Tin-Hungh fai oix zuqc guaix yie mbuo, kungx yie ganh zuqc hnangv fai, kungx yie ganh ndortv naanc hnangv fai, mv zeiz yie zuqc hnangv nor hnamv. Mv baac bun yie maaih noic diev, se beiv taux hnangv ih zanc meih dorc bun meih oix zuqc maaih noic diev. Oix zuqc nduov mv dungx hnamv taux gorngv yie ganh benx lengc jeiv haic nyei, fai ganh ca'lengc haic nyei nzauh ndongc naaiv. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh se Tin-Hungh tengx mbuo. Meih maaih jiu-baang doic tengx meih oc. Mv baac se nduov Tin-Hungh nyei hnamv tengx jienv meih. Hnangv naaic benx nduov yiem sienx Yesu nyei mienh naaic, wuov deix aqv, zuqc maaih noic diev se hnangv nor. Maaih noic diev se mv zeiz gorngv yiem baamh gen norm ziangh hoc naaiv oc, yie mbuo kungx buatc ndortv naaic ziangh hoc yie mbuo zuqc diev hnangv fai? Mv baac mv zeiz ndortv naaic nyei jauv yie mbuo yaac zuqc diev camv nyungc nyei oc. Mbuo sienx liuz Yesu, mv gorngv yie mbuo mv maaih kuv baengc aqv. Yie mbuo sienx liuz Yesu, yie mbuo zanc-zanc dunh yunh aqv, perfect aqv fai mv maaih haaix nyungc daaih hoic yie mbuo fai mv maaih haaix nyungc daaih pienx, daaih zaeqv zuqc yie mbuo fai, daaih hoic yie mbuo fai, tengx yie mbuo fai, se maiv maaih haaix nyungc hnangv nor. Mv baac yie mbuo ih zanc norm qangx naaiv oc, yie mbuo oix zuqc diev jienv, oix zuqc maaih sienx fim. Liuz 13 yiemc naaiv ninh mbuox mbuo oc, naaiv se Yo^han gorngv nyei waac. Ninh gorngv, ninh haiz yiem tin-dorngh nyei waac wuov daaih gorngv oc, oix zuqc miev jienv. Yangh naaiv jiex weic Ziouv daic nyei mienh duqv orn-lorqc. Singx Lingh dau gorngv, za'gengh hnangv nor, za'gengh hnangv naaic, ninh mbuo duqv dingh ninh mbuo zoux nyei gong hitv kuonx, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic gan jienv ninh mbuo mingh. Naaiv mbuo buatc taux naaiv dauh ceng-mengh youz fai, fai fun fai ninh, fai mbuo nyei jangc dorn fai oc, ninh duqv nzuonx seix naaiv, ninh zoux ziangx ninh nyei gong, ninh nyei gong oix gan jienv ninh mingh. Ninh gorngv, daic nyei jauv, Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun. Daic nyei ziangh hoc mbuo, Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun mbuo. Weic haaix diuc? Weic zuqc yie mbuo yiem maaih qiex nyei ziangh hoc, mbuo ziangh nyei ziangh hoc naaic, yie mbuo duqv nduov zoux nyei gong, fai yie mbuo duqv zoux nyei haaix nyungc, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Mv gunv mbuo nzuonx seix oc, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun. Ziangh seix mbuo, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun. Naaiv nzuonx seix wuov dauh yaac Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh baengh orn nyei mingh mi'aqv. Mbuo yiem nyei yaac Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo baengh orn nyei yiem. Tin-Hungh beu jienv mbuo. Ninh gorngv weic sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, longx sienx wuov deix, oix zuqc maaih noic se hnangv nor. Oix zuqc longc sienx fim yiem wuonv Tin-Hungh se hnangv nor oc. Naaiv orn-lorqc nyei jauv yiem naaic oc. Naaiv gorngv bun mbuo hiuv nyei waac ninh gorngv, naaiv deix Ging-Sou nyei waac se yiem Yo^han dongh fiev Laauc Yaangh Sou, Laauc Yaangh Ging-Sou naaiv dauh mienh, weic zuqc ninh ganh hnamv, ninh ganh hnangv buatc Laauc Yaangh nyei sic, ziouc oix zuqc gorngv cuotv daaih fiev jienv, fiev njiec sou daaih bun mbuo hiuv yaac ging taux mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei hnyouv. Ninh yaac haiz naaiv deix nduoh joux waac daaih gorngv oc, ceix fuqv bun dongh daic yiem Ziouv nyei mienh. Ceix fuqv bun dongh daic yiem Ziouv nyei mienh. Liuz mbuo daaih, mbuo maaih biei nyungc eix leiz se, mbuo maaih biei nyungc eix leiz oix gorngv taux nzuonx seix nyei jauv hnangv naaic, fai daic nyei jauv. Mbuo nzuonx seix, mbuo daic nyei jauv oc. Daic se mbuo maiv maaih haaix dauh haih mangc duqv buatc. Ih hnoi Ging-Sou gorngv ih hnoi mv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Mbuo mienh gox waaic gorngv ih hnoi mbuo mangc mv buatc njang hnoi nyei sic. Dongh naaiv, naaiv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo ziangh nyei ziangh hoc, mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc, mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo daaih oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh, mbuo daaih zuqc daux gaux, mbuo daaih zuqc lorz Tin-Hungh zanc-zanc oc. Mbuo zuqc sienx longx Tin-Hungh, mbuo zuqc maaih sienx fim, mbuo zuqc ceng Tin-Hungh gauh jienv jiex nyungc-nyungc. Mv zeiz ei baamh gen wuov nyungc wuov zoux nyei. Hnangv naaic mbuo lorz Tin-Hungh nyei jauv se taux daic ziangh hoc Tin-Hungh gorngv, yie ceix fuqv bun daic nyei ziangh hoc daic nyei mienh. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun daic nyei ziangh hoc yaac ceix fuqv. Maaih biei nyungc jauv oix gorngv taux mbuo. Da'yietv nyungc gorngv mbuo haih benx njien-youh nyei weic ninh sienx Yesu nyei mienh. Mbuo benx njien-youh norm ziangh hoc naaiv mv zeiz benx nzauh. Ging-Sou mbuox mbuo oc, we can be happy for this believer. Mbuo horpc zuqc zoux njien-youh weic naaiv dauh sienx Yesu nyei gorx-youz oc, sienx Yesu nyei youz fai sienx Yesu nyei gorx. Ninh dongh mingh tin-dorngh ziangh hoc mbuo horpc zuqc njien-youh. Hnangv naaic, mbuo mv horpc zuqc gorngv dorh daaih an jienv gorngv nzauh haic, korv-lienh haic ninh, nzauh haic ninh se mv horpc zuqc hnangv nor. Mbuo horpc zuqc benx njien-youh nyei ziangh hoc. Da'nyeic nyungc, mbuo haih benx njien-youh weic zuqc ninh se dongh mbuo hnamv wuov dauh. We can be happy because of the love of his one, or this one. Naaiv ninh se dongh mbuo hnamv wuov dauh, mbuo horpc zuqc benx njien-youh, horpc zuqc njien-youh bun hnamv dauh. Zoux haaix nyungc gorngv horpc zuqc njien-youh, dongh mbuo hnamv baac njien-youh, weic zuqc ninh zoux ziangx gong aqv, ninh hitv kuonx, ninh mingh tin-dorngh aqv. Yie mv gaengh duqv mingh. Mv baac funx dingc yie mingh ziangh hoc yie haih duqv buangh ninh yiem tin-dorngh oc. Ninh mingh ndaangc deix, yie nqa'haav deix, hnangv nor hnamv. Hnangv naaic se mbuo njien-youh. Gorngv mbuo mv zeiz hnangv naaic hnamv nor, mbuo daaih hnangv maiv lamh hnamv mienh wuov nzauh oc. Ging-Sou gorngv, mbuo nzauh naaic hnangv mv dungx hnangv wuov mv maaih lamh hnamv nyei wuov deix wuov nzauh. Weic haaix nyungc? Maiv lamh hnamv se mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mv hiuv Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv lorz mbuo, maiv tengx mbuo. Mbuo bun Saadaan longc mbuo liuz, jaa nzauh jienv mingh, jaa zoux bun mbuo nzauh jienv mingh oc. Hnangv naaic se benx gorngv yie mbuo mv maaih dorngx hnamv, mv maaih lamh hnamv nyei mienh wuov deix, maaih nzauh oc nor. Naaiv bun mbuo nduov oix zuqc dongh weic ninh nzuonx seix wuov dauh mbuo zuqc njien-youh, oix zuqc caux ninh njien-youh, oix zuqc hnamv taux ninh njien-youh. Naaiv bun mbuo mv dungx hnamv gorngv, se gorngv weic ninh ndongc haaix nzauh fai weic ninh ndongc haaix korv-fiqv fai weic ninh ndongc haaix qiex jiez fai, maaih deix ziangh hoc mbuo haiz korv-fiqv haic, gorngv nanv jienv buoz liouh yaac mv nzuonx aqv. Se dongh naaiv oc. Mv baac mbuo mv zuqc gorngv nanv jienv buoz liouh yaac mv nzuonx weic zuqc taux naaiv ziangh hoc, weic zuqc Tin-Hungh gorngv taux naaiv ziangh hoc aqv, yie daaih dorh ninh, yie daaih dorh ninh, ninh daaih zuqc mingh aqv. Mbuo nanv buoz yaac nanv jienv liouh mv nzuonx. Mbuo mv oix bun ninh mingh, ninh yaac mingh aqv, weic zuqc ninh oix duqv hitv kuonx. Hnangv naaic meih mv bun ninh mingh nor, meih zeix jienv ninh fai oc? Hnangv naaic mbuo hnamv taux naaic oc, naaiv se benx mbuo horpc zuqc njien-youh, horpc zuqc njien-youh oc, mv dungx hnamv taux mv njien-youh nyei jauv. Mbuo jaa kouv hoic mbuo nzauh jienv mingh oc. Da'faam nyungc mbuo oix zuqc njien-youh weic ninh mbuo daux gaux camv nyei oc. Weic ninh mbuo daux gaux camv nyei, mbuo zuqc njien-youh. Mbuo maaih lamh hnamv, mbuo daux gaux, daux gaux weic ninh, daux gaux weic mbuo hmuangv doic yiem zoux ziangh nyei wuov deix. Wuov deix mbuo zuqc gauh kouv, gauh nzauh ninh, gauh mun ninh oc. Wuov zanc hnoi mbuo ninh aengx njien-youh mi'aqv, ninh mv zuqc mun aqv. Janx waac gorngv, we can be happy for this one who pray much. Hnangv naaic mbuo daux gaux camv nyei. Yie haaix zanc daux gaux oc, yiem biauv fai yiem, mv gunv yiem, mv taux meih dorc mbuo naaiv, mv baac yie daux gaux camv nyei oc, tengx jienv meih, bun meih maaih sienx fim yiem duqv wuonv Tin-Hungh, bun meih mv dungx gamh nziex, bun meih mv dungx nzauh. Hnangv naaic haih bungx duqv hnyouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh tengx jienv meih daux gaux camv nyei. Aengx mbuo mv daan yie hnangv, yie duqv jiu-baang doic yaac tengx jienv meih daux gaux oc. Yie duqv bungx hnyouv Tin-Hungh, dauh dauh zungv tengx meih daux gaux naaiv, naaiv mbuo maaih Tin-Hungh maaih lamh hnamv, se weic naaiv oc.